Pinagalarto ti provincial government dito sa aming LGU ti Ilocos Norte, Gabukin, Baguio, Quiapo. Daos nga ni Whitey Pride sa Resurrection Assessment Meeting ngayon dalawan ni Governor Cecilia Marcos tapos makapagsagana dito kang urunaan nga mapektaran ti Baguio ang kaso nga napigsa iti agbaling epekto na nabagaan meten dito sa aming NDRM nga mangmonitor iti agindeg iti coastal barangay kang urunaan ti panang iparit sumalok ti baybay gapo iti gale warning ti pag-asa. Naka-preposition meten dito sa aming rubber boat. Manaig tiretoy, sumunumatay nga sangati kayo tinaputol, iti Rizal Street dito isirad tilawag, iti nagpatnag, mapatupatok nga tudot na pasaran, iti agdumang lugar, iti probinsya. Mang namnamamat iti manalon, nga agtudo, tapos makatulong pa iti inda panagtalon. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.